Post kan zotu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Keimah ka min cu Salai Bawi Uk Thang ka si, Chinland Post i Chief Editor ka si. Atu hi Dr. Hmu Thang Lian Lian pa sin kan phan. Anih hi thong hi le 15 thong le kum 20 karlak ah Thantlang a hman in MP Hluttaw a ṭuan cuahmah liomi si. Anih hi USDP chairman Chinram i upa bik si. Cu lawng si loin USDP Central zong ah khin EC in an chiami upa pakhat a si. Hi kha amah kong ka van thei tawk kha ka van chim hmasa. Hi bantuk in caan na kan pek caah kan i lawm tuk. Keimah zong ka lawm mai te kan ni ka len caah. A pakhatnak ah ma theiternak ka chim dih lomi zong um lai caah na chungkhar kong zong siseh, nangmah nangmah theiternak siseh, na siangkainak le na rianṭuannak na van kan chim chih kho hnga maw? Sia ka lawm tuk. Keimah cu Dr. Hmu Thang si. Hi kan khua hi Cawngthia si. Le ka nupi hi Sama Men Hliang si. Fanu pakhat le fapa pahnih kan ngei hna. I ram le miphun ca timi hi ka thinlung nih hin siangngakchia ka rak si lio hrimhrim te hin a rak duhmi si. University kan kai zong ah hin hruaitu le kap ah tin ka rak um peng i cucun nangai zong 90 kum zong ah khan ka rak lut i teitu zong cu ka si ko. Sihmanhsehlaw cozah ralkap cozah nih kha ana an ap lo caah khan mi sawh ah khan kan cang ṭhan. Cucun sikhan upadi remnak kong sernak kong he pehtlai hin a cu hin hna zong kaa tel i cun Ngilakhan taktak zong ah kaa tel. Kum 14 bak kan rau. Hi cu chungah cun kan duhmi zong kan duh lomi zong cu um ko nain ram pumpi nih kum thong le kum riat ah fehtermi kha a si. Le cucun atu i bei ah hin siang ka rak kainak hi cu Mandi University medical vei ah university kan rak kai na ka rak kai i 90 le kum sarih thongkhat le zukul 73 ah hin ka dih 60 kum ruk kan kai i ka dih ka dih hnu ah hin cawa ring ka tuan i Tonzang ah kum hnih Falam ah kum thum Thantlang kum riat ka tuan le thimnak 90 kum thimnak a um tikah khan NLD nih khan an rak ka sawm i kuzale ca an rak ka ti sinain mah kha kuzale ca an ka ti ko mi ka rian ka van chuah taktak tikah khan kan hawipa pakhat nih khan amah kha buhu NLD buhu pawl sinah khan a rak tuah cang le ke hmunhma ka ngei ti lo i independent ka lut independent ka lut independent khan ka tei ka tei caah khan khi khin a um ko i cozah nih aan an ap lo tikah khan independent cun ka um i Amyota Ngila khan Cimpa i Hnihnai Hmuh Committee timi Kawlram pumpuluk ah minung 27 an kan thim i mah nih cun khua kan khan hna thla thum chung cu hnu ah Amyota Ngila khan ka sawm kum thum in kan thok i kum thong hi le kum sarih a dih i a dih tiang kha keimah hi Zuko khan kuzalen ka kai. Hi kum thong hnih le kum riat ah khan Chikhan upadi TPO committee zong khan kaa tel i cucun Chikhan upadi kha kum thong hnih kum riat ah khan fehter kha a si. Cucu a tawinak in van chim ning law. Myanmar Medical Association timi Kawlram doctor vialte hawikomhnak khan nang kha upa lei chungtel na si tikah Myanmar Medical Association i nan rianṭuan ning le cun atu i Laitlang kan doctor pawl zong nih hin atu COVID kong in siseh rian kan ṭuannak ah maw an theih awk le ralrin ding a si tiah na ruahmi te na van kan chim chih kho hnga maw? A ka lawm ko. Vai si Myanmar Medical Association si lo in ti. Myanmar Medical Council tu si. A pahnih zum ko cu Myanmar Medical Association um ko Myanmar Medical Council um ko Myanmar Medical Association timi tu cu kei ka tel ṭhimṭhim ko cu asa hi nak hin Myanmar Medical Council an ngan deuh mi si le mah cu council ah hin keimah EC ka si ve hi utha kan nei hna tui hmu kan nei hna du utha kan nei hna ka si ma cu mah chungah cun a leng lei i pension la ciami pa mo khan tampi keimah hna santlai lo bik zemin salu zim ka si cucun lehsih tain le tain de ta ci le pi ne i lehsih pi ne hmu pawl an tel ve ma kan tu si ma kha tu si caah mah nih khan lengmang si sibawi nuncan ziaza a ngei lomi a si si cun zeidah ka kan zut lai mu cucun vei ah. ethics timi kan nei si ko. Mah cu nan tuah lo, mah cu nan tiah, mah cu nan tuah, cucu nan na cu ti min pawl khi um tikah khan mah ning a zul lomi hna kha tindah kan tuah hna ti bantuk. Cun a cheukhat cu kan Kawlram chungah vei sibawi cawng loin ramdang ah cawngmi hna an um. Mah ramdang a cawngmi hna hi teh dindah kan tuah dindah rian kan pek hna lai ti bantuk te hna mu. Sekhan an phun tikah teh sekhan phunmi teh phun ningcang a ningcang te an tuah ma tuah lo. Mu private clinic tu cu tam tuk so Rangoon hna le bang cu sin nak hmanh private clinic an tampi ko mu. Mah hna pawl kha dindah kan tuah hna lai ti bantuk tiang kha ceih si. Mah kha ceih si mah cu a tawlreltu pi kha a si le mah han cia mah vunci pa zong khan ka tel ve. Mah chungah hin mah kha si. Hi cu ca cun kanmah kei tu hi cu vei ah i si cun hei ka thim sawhmi ka va si ko cu te ngai bin tel khawhnak zong kha vei ah va chim va rel kho zong kha vei an ti khomi kan pa le pawl le tu professor tam tu professor lawng te si cu professor te hna pa mung kha cho te hna lawng te si le mah hna pawl an chimmi kha hei ngeih ve sawsawh khi a si ko i a pum ka tel mi kha hei chim bia tu kha a si. Sihmanhsehlaw kan biachahmi tu cu ka sinah ṭha tein far ka tuh ve le ka chiah ve le kha ka ti khin kan sining si. Le Laitlang zong ah hin association ti tu khin cun Laitlang kan nei ve. Paya Myanmar Medical Association Chin Branch ti khin mah khan tuan deuh kha cu a ṭhan ka ti. Sa tu hi cu duh ṭhan ka chia. Zeicah keimah kha hlut ve hlut zong ka ve tuk. Cu meeting le cuai kha ti tikah khan paya khi anmah takele te ṭhui in liumi pawl kha paya a tlamtling deuh cu a sinpi deuh cu kannih cu vai kan duh ṭha khan an ka chiat zong cu paya ka ṭuanmi kha si ko. 2020, 2010, 2015, 2020 ah hin atu democracy a van luh hnu hin 2020 zong ah thimnak um ṭhan lai tiah mah chung ah cun nang zong Pyine Hluttaw hnih in i cu ding timhtuahnak na nei tiah kan theih. I aho paoh nih nang cu theihmi na si tikah khin phunghram 2008 phunghram a sertu mah ser hlan i Amyotha Ngilakhan zong in atu na chim bantuk i thong songkua kum zong ah independent in MP tling cangmi na si tikah i MP na van luh mi politics na tuak na hmuh ning le a cheukhat nih cun Chiangkhai i luh hi aa palh a timi zong kha um a si tikah i nangmah na dirhmun atu tiang ah hin na kalmi lamthluan ah aa thleng lomi cu nangmah na dirhmun a fek ka ti lai cuti dirhmun fek te na kalpi tikah political na zummi na tuakmi thil um ruangah ti na kalpi mi zong khi kan tuakmi si. Zeitin na ramkhel na luh ning le na rak cawlcang ning le thonghnih kum 20 zong ah hin teh 2015 zong in MP a tling cangmi na si tikah na rianṭuanmi naa lungsi lo ruang zong ma si maw, zei dangdang hi hlei in karhlan pi na duhmi zei pawl dah an um ti kha van kan chim chih kho law ka duh ngai. Ka lawm. Vei ah tuan deuh ka chim cang bantuk khan siangngakchia tekatu siangngakchia kan rak si lio hrimhrim hin kan ram hi kan van zoh tikah lam le sul har ning he zei dangdang he khin si tikah a si khawh tawk in vei ah kan ram hi zeitindah kan ser kho hnga aw, kan ram Laitlang hi tluk dah kan ṭhatter hnga aw ti bantuk khi ka thinlung ka rak zoh tawn. Mang hna hi vei ka chun mang hna rak um tawn. Zeitiang dah si ti si cun Laitlang ah hin motorka phundang ser kho selaw lam a ṭhatnak ah kalter selaw lam a chiatnak horkuang nih a zuanzuanter khawhmi vanlawng hi um motorka hi um selaw ti hna hi ka thinlung ka ngakchia tein ve ah khi khua ka rak ruahmi rak si. Mah tiang cun ka rak ruah. Kan ei kan din kong kan tuak tik, Kawlram kan phak tik kan ei kan din kong kan tuak tik, mah tik zong ah hin Laitlang hi si khawh tawk in zeitin dah system ṭhat hnga aw, kan nunning hi zeitin kan tuah dah san ti hi ka thin a rak um tawnmi si caah hin fiangfiang kan chim sin ngai si hi ka thinlung ka no lio te hrimhrim a ummi a si. Le kum thong hnih le kum hra ah khan cun sibawi cu ka ṭuan i munisan ka ṭuan lio si. NLD pawl nih khan an rak i an rak ka thim tikah minung hi nangmah kan hi na kan umpi si khan cun kan ca kan party zong ṭha te kan ruah, kan kuzile zong na si lai tiah an rak ka sawm i an rak ka sawm tikah ka tuan te hmanh ka leh khan lo ah ka cu sibawi rian in Lai Laimi hi a zawtfakmi vial damter hi ramca rianṭuan bantuk zong si ko ma ka duh ko tiah ka rak timi hna si. I mah khakha asanain voi tam tuk an rat tikah khan Lian Lian zong cu ka chim i kha si cun ka dut lan dut lo ka ti. Lian Lian zong cu nangmah nawl si ko seh ka ti si kha nangmah nawl si ko seh na ti caah ka ti vei ah a voi tampi kan ceih mai nu khan cun NLD ah cun ka rak lut. Sihmanhsehlaw ka vong kal NLD ah ka ve in ka cuk i ka van luh i nang ai luh ding ka van tim tikah khan zungcho ah thana cho kan van kal tikah keimah ka min kha rak um ti lo. Mah kan hawipa pakhat min a um i atu cu kei zong ka ngaihchia ngai amah zong um ve ti lo vawlei ah um ve ti lo i ka ngaih zong chia ngai ve. Mah kha khan mah ti a si bu khan a si cun ka rian bak pek cu dang hi Myone in bak chuah tak in ram caah ka ṭuan lai tiah aya kaa tinhmi ka si tikah a independent independent tal cu luh hau tiah ka ruah caah khin independent in ka luhmi kha a rak si. Hi lio ah hin kan chim ko si cun kan pa pakhat tarpa si a min cu ka chim lai lo tu cu thi cang i tar a keng kun nawn tein a rak ra le Thau khuami si. A rak ka leng i Thantlang ummi Thau khuami si i Lian Lian pa na pakhat pa nih khan a ra i a rak ka leng le ka pa rian rian a dih cang le rian kan ei lo caah hin na ka dut lai ka ti ko hi si kho tawk ka bawm cio te a ka chim me asanain ka fa nang cu na rian tuanmi bak sibawi rian bak na kal tak i na ngai na lu cu ka lawm tuk hringhran cu ti si ca si khawh tawk ka bawm lai ti zong kha mah cu tarpa nih cun a rak ka ti bal a caan chuah si amin zong ka chim te ko lai mah kha si amah zong tu cu vawlei um ve ti lo le cucaah Cucaah cun NLD khan um ti lo khan private ve khin khi independent in ka ummi ram kan lut tikah khan Pathian nak zaangfah ca ka rak tei. Sihmanhsehlaw acozah nih khan ralkap cozah nih khan ana an pek duh lo caah khan khiti khan kan va dih ko. Hi kai chim duhmi cu USDP ka luhnak zong hi vei ah khua fakpi ka ruah hnu ah ka luhmi si. Thimnak ka til kaa timhmi si. A ruang cu kan ram hi fakpi in ka zoh ve. Ram kal ning ka zoh ve. Minung thinlung ka zoh, palek thinlung ka zoh, ralkap thinlung ka zoh, nainganzi tama pawl thinlung ka zoh, NLD hruaitu pawl an thinlung ka zoh, party dang pawl hruaitu thinlung ka zoh tikah hin kan ram hi zeiti um ah dah democracy chungah kan luh khawh lai ti ka thinlung ah um bakmi si. I cucaah kan ram chungah democracy, federal democracy in democracy federal ram ah ser kan i tim a si ahcun kan i dawt dih hau ti hi ka pom ni bang si. Sihmanhsehlaw khatlei kam in party nganpi cu vei ah dawtnak nak in ralkap hna kha huatnak thinlung an rak an rak ngei deuh. Mah kha ka hmuh tik kei cu ka duh lo. Ralkap si pek, palek a si pek, ho paoh si pek ah khan kan i dawt dih le dawt bu tein demotion lut kha luh kha ka duh bikmi si ka ti. Cucaah cun pakhat a phuaisi pakhat nih an rem lo sin kan ram ṭha hlei lo ti kha ka theih caah khan a si cun ṭha bikin kanmah hi USDP party ah hin ka luh a si ahcun ani USDP party hi a tam deuh cu zei bantuk vunṭhan vialte he zong an si ah remte um duhmi Tainta party pawl he zong remte a duhmi an sinak kong kha ka theih. Mah ta cun vei ah hin USD party in vei ah thim ding in kaa timhmi kha a si i kum thong nih kum hra ah khan ka lut ko nain hi lio kha cu ka sung. Sihmanhsehlaw Thantlang peng nih khan an ruah tikah khan an ka dawt ve caah an lungṭhat ve caah Lian Lian pa hi aa tel hau ko aa tel ko ti mi ruahnak an van ngeih caah khan kum thong hnih le kum 15 tu cun ka tei ṭhanmi ka si. Atu tan zong ah hin ka luh ṭhan tikah hin a taktak ngai cun ram caah ka ruah ve caah a si. Ka saduhthah a tlin rih lo caah hin mei ah kaa cuhmi si. Sihmanhsehlaw atu tan hi a donghnak bik si. Hi pin hin cun ve dai tein ka din lai ka timi si. Zeicahtiah cun ramkhel ding ka tuah le ka luhnak hi socialist chan in kan tuak si cun kum 30 kum nga ka si in kaa tel lengmang i vei ah Chin Pyine Pitu Kawng si zong ah khan a chingpai a phuawin zong ka si i mah cun Socialist Lansin Party chan ah party ngilakhan kuzale zong ka vong ṭuan i cun thimnak dih hnu zong ah amyota ngilakhan kuzale zong ka va ṭuan i cutun a khan upadi biu komiti zong ka tel i a sinsin in Hluttaw chung zong ah cun kum thong hnih kum hra zong in ka sungh ko bu ah khan vai ah ramca tam tuk ka ṭuan ṭhiamṭhiam. Ramca tam tuk ka ṭuan i ka si khawh tawk ka ṭuan. A mizaw zoh kha cu um ko rih seh. Mizaw zoh seh loin kan khua ram kan ram hunchonak ding caah tam tuk ka ve ṭhiamṭhiam. Cun kum thong nih kum hlei ka van tei hnu zong ah hin kanmah Hluttaw ah hin Nitanra simanking aya atung ngui sin bandai committee okra ka si. Cu ka si tikah cun cozah nih an tuahmi rian pawl kha hlei an doihmi te hna, inn an sakmi te hna pawl, sianginn sin an sakmi te bantuk pawl a ṭha lomi paohpaoh kha kan va check tawn hna i a ṭha le ṭha lo ti theih awk zong ah khan kan kal tawn i kan von check tawn hna i cucun a ṭha lomi hna cu remh kan remhter hna. A bianabia kan chim sin Hakha i Pidawta Zakuai i JP khi chadawr ah dawrpi khi mah khi khi tuan deuh an pekmi company nih Chinpi ne cozah nih an pekmi company nih khan an tuanmi kan zoh tikah khan a foundation zong ṭha lo an tuanmi a ṭhat lo ti khan ni pi kai thluahmah si cun kum hnih kum thum an rau la cim lai ti kan theih kan va check tikah khan si tikah a zapi tein a foundation hrimhrim khan kan hrawhter cikcek hna i company dang an kan pek tawn hna tu khi Hakha cun Hakha zi cu ningzah pi lo awk in dawh tein tu khi pi daw ta zi khi ummi si. Khi bantuk khan hlei zong kan remh mi hna an um i sianginn te hna sii te hna zong kha an tuah ning hmaan lio kan remh mi hna kha um le Hluttaw chungah cuticun pei ah kan rianṭuan ning si caah khan atu tan thimnak zong ah hin kan tei si cun kan tei ning bantukin rian kan ṭuan lai i kan sungsual si zong kan ram caah cun a si khawh tawk a ṭha bikmi in kalpi ding kha kaa timmi a si ti kha tawinak te ka van chim duhmi si. Ni le kum hlei ngai na tutiang na ṭuanmi tlawmpal cu na van langhter cang i atu thawng hi le kum 20 hin thimnak van lut ṭhan law zei deuh khi dah i kalpi seh ti khin na hei ruah. Mah cun atu na chim bantuk in a donghnak aa cu ding tiah ruahmi naa ruah tikah ahcun Thantlang peng ah hin cun tampi na rianṭuannak zong in mi khi tampi nih hip hna ti khi thei si tikah khin zei deuh khi dah thong hnih le kum 20 hnu ah hin kalpi naa tim timi khi fiang deuh tein na van kan chim kho hnga maw? Na bia kan lunghmui sipuai le kan ramkhel kong le kan phunghram remnak kong le thil tampi khi um hnga i nangmah nih na kalpi duhmi te kha anmah le changchang te van kan chim kho lo ka duh ko. Ci. Pei ah kum thong hnih kum 20 thimnak kan van luh ah hin teinak he hmu ning law ka thinlung ah ummi hi a tampi ko. Sihmanhsehlaw pakhatnak kan chim si cun kan party pi nih a kalpimi phun ta ka duh. Zei si ti si cun kan party nih hin kum thong hnih le kum 20 thimnak ah kan tei si. Kan ram hi democracy federal pi si ding kan kan kalpi lai ti kha kan i tinhmi si. Hi mah kha kalpi ding zong ahcun atu kan ti bantuk hin a khan upadi van rep ding kha a vong si hnga. Hi cu van si tik zong ah khan a khan upadi remh timi kha va in tuah hau. A khan upadi ning tein kan nih kan ramh lai. Hi Uting Sing cozah chan ah khan a khan upadi kha a khan upadi a khan set nih ning bantuk te an remh. An remh i an remh tikah 55 bak an remh. Cu an remhmi zong cu democracy federal pi lei i a kalpi kho hnga ding phung ka lam ka si. Khat le kan chim si cun pine lo pain khuen pine pawl nih self determination kan ti lengmang mi kha bai ah hmuh khawhnak ding caah lam on piak mi remh mi lawng te si. Cun Pi Thawng Su acozah lo pain khuen kha van ṭhum deuh si. I a taktak cun federal kan nih kan duhmi cu pine ah lo pain khuen hi tam selaw Pi Thawng Su ah lo pain khuen hi kan tat khat le kan chim si cun kan tat ana ti deuh hi vai ah Pi Thawng Su um selaw cun cian ana ti bantuk tu kha kanmah vai ah hin pine um selaw hei chim duhmi cu tawinak kan chim si cun ralkap kong နိုင်ငံတော်ကာကွယ်ရေးကိစ္စ mah cun ဆက်သွယ်ကိစ္စ hei ti ငွေကြေးကိစ္စ hei ti bantuk kha vaya ပြည်ထောင်စုဘုံဆို နိုင်ငံခြားရေးကိစ္စ hei ti bantuk te hna mu um ko tampi ko ven va se lo ပညာရေး ကျန်းမာရေး hei ti bantuk စိုက်ပျိုးရေး မွေးမြူရေး hei ti bantuk လမ်းပန်းဆက်သွယ် ti bantuk te hna hi cu mah le ပြည်နယ် nih အာဏာ ngeih bak kha kan duh. Cunglei nih van tuah pengmi si kha pei tu hi kei cu ka duh ti lo. Zeicahtiah atu ah hin kan chim si kum nga chungah Hluttaw kum te kum nga dengmang Hluttaw chung kum tikah hin ပညာရေးဌာန ပြည်ထောင်စု budget bak si ပြည်နယ် budget si lo. ကျန်းမာဌာန ပြည်ထောင်စု budget bak si ပြည်နယ် budget si lo. Cu tikah an tuahmi pawl hi kanmah Hluttaw kuzale pawl atu i keimah ka khawngsawngmi ဒေသန္တရစီမံကိန်းအရအသုံးငွေစာရင်းနဲ့ ဘဏ္ဍာရေးကော်မတီ bak nih hin hmanh in ṭha tein a ti cia sisit khawh si lo. A ruang cu ပြည်ထောင်စု nih an tlaih caah a si. Kha bantuk kha lo seh ti kan duh. Budget hi lamsam kan pe hna selaw kanmah pi ပြည်နယ် budget hi kanmah ပြည်နယ် cozah bak nih vaya tlaih siseh van khan si man khan kun tuah seh ti hi vaya ka duh bak mi si. I cucaah cun atu hin kan party zong nih a suanpi Hluttaw a sunghmi le si ti si cun ဝန်ကြီးချုပ် hi Hluttaw kuzale pawl nih an thim lai timi si. ဝန်ကြီးချုပ် hi Hluttaw kuzale pawl nih a thim seh timi kan party nih an chuah hnawh chanmi le si ti si cun ဝန်ကြီးချုပ် cu ပြည်နယ် a sang cemmi si i ပြည်နယ် ah hin လုပ်ပိုင်ခွင့် vialte hi ပြည်နယ် cozah um seh ti duhnak in mah kha an tuahmi si. Sihmanhsehlaw khatlei party nganpi nih khan an duh bak lo an kan kuih dih. Cucaah cun democracy an duh duh lo ti cu kan thei ve ti lo. Zeiruang dah an duh ti kan thei ve lo. Kannih cu mah kha kha khitiang khan thok ding hmanh kha kan duhmi si. Hi cu lawng hmanh si lo. Hi party zong a kumnak zong hi an policy policy tu cu zei bantuk party zong nih a ṭhami lawng te an suai ko lai policy cu. A ṭha lomi suaimi nan mah lo. Cu a ṭhami an suaimi vialte cio si ko nain aho nih dah mah kha seiguzin mu chunmang kan manhmi pawl kha zeitindah aho nih dah a kong the phaw lai muisam muisam lang ding in a tuah khawh lai timi hi a biapi tukmi si. I kannih party muisam lang ding in tuah khawh bak ding kan si. Cucu tiah kan van chim duh bakmi si. I cucaah cun ပြည်ထောင်စု လုပ်ပိုင်ခွင့် le ပြည်နယ် လုပ်ပိုင်ခွင့် han federal kan duh bantukin mah kha kha federal lancawng kha duhsah duhsah tein kan kal lai ti kan kuhmi si. Vutvet ti thlen zong hi ṭihnung. I cucaah အခြေခံဥပဒေပုဒ်မ အခန်း 12 ning bantuk tein အခြေခံဥပဒေ kha pakhat hnu pakhat hnu remhmi a bianabia thingkung pakhat hi hau kan duh tikah a hrampi pheh hi vaya khi bantuk pungsan kha အခြေခံဥပဒေ cu ngah lo. Cucaah cun a teng a nge kha kan van themh thluahmah lai i kan van thau thluahmah lai i cu hnu ah a kungpi tang tikah a kungpi cu zeihmanh si lo ti a kungpi a lulu thi ko lai. A si lo mah tikah kan hau te ko lai. Mah kha pungsan kha kan nih kei zong nih ka kalpi duhmi cu a si. I cucaah cun a tengngen kan remh kan remh kan remh kan remh kan remh na donghnak cun federal democracy ram taktak ah hin ya kan lut hnga timi hi ya ka ruah hnawhchan bakmi si cucu ya ramkhel lei ah va si selaw mu. E cucaah ramkhel lei zong ka van pe rih si ahcun kanmah te Hluttaw aa thimmi bak nih vuanci kha van thim bak tamara nih khan loin zeicahtiah kan tong cang te Laitlang zong kan ton cang cu kan tonmi cu ka hei chim ko ahcun cozah kan ser lai tiah kum 2016 ti lio ah khan Mindat Hluttaw zila pe pakhat pa nih ziah tamara pa nih ziah vunci vunci pawl har khan hna vunci cu vunci cho nih a min a sin a tuin lai i vai ah tamara nih khan ding ti si tung Asian a thaizing ah vuanci pa kal tikah mah hna pawl ka thei hna lo ti fawn tung cin a si tiah a rak hal i a leh hmanh an rak har ngai i an lehmi cu mah kha theih na duh si cun tamra pa va hal ko ti tiang khan an rak leh balmi si. Khatiang khan um ve. I cu atu kan nih cu salo. ပြည်သူလူထု nih kan duh cemmi federal democracy chuah ding ca hi ṭha tein amah le a ningcang tein a chikhan upadi computer ning duhsah te duhsah te kal thiahmah in vaya kalpi kan i timmi si. Khat le ka van pe rih si cun tuanbia pakhat nan theih ko i mipa pakhat pa nih varang a ngeih i cu varang cu nikhat ah pum khat lawng sui ti tit piak. A van tit piak tikah khan mipa mah kha bei nih khan mipa nih khan a varang ti cu a va zuar lengmang. Nikhat cu ah mah pumkhat ni kha fate pumkhat pumkhat nak cha cun ka thah lai i a chungah khan a tampi um kha tor phut in ka zuar lai tam makhat te rum ning ti a ruah sual ciammam le a van thah i a chungah um ti lo. Arti tit bantuk i atu bantuk i hmakpia duhsa te i hnga lo i vut ti i a zapi kan thah sual si cun a hram kan mawngh sual si cun democracy kan sung lai ti hmanh khi cu ka phan bak mi a si caah atu ti bantuk hin duhsa te kan kham kha pei ahcun politic le khan cun planning mu kan ruah ning cu mah kha si. Cucun economic le hunchonak le kam kan ti kan Lairam cu fiang fiang kan ti cun rili kan nei lo. Tlanglawng lam kan nei lo. Vanlawng hmanh kan nei lo. Atu a rawh hlan ah Surbung hi kan hong ko te hnga maw kan thei lo. Surbung vanlawng ka rawh zong hi kanmah U Ting Sing Cava chan ah vei ah kan pekmi hna si. Sihmanhsehlaw tu tiang a dih rih lo le zeiti dah kan phun lai ti kan thei lo. Van on hmanh ah hin teh vanlawng zik khan a tum khawh te lai. Mipi nih phaisa kan liam kho te lai maw? Nifate tum kho lai maw? Kan khua caan zoh in, thlihran ning zoh in, ruahsur ning zoh in kal lai ca khan mak kau piro hawi. Khat ka chim duhmi cu vanlawng rong ṭha kan nei lo. Rili kan nei lo. Cun tlanglawng lam kan nei lo. Cun vawlei tang thil chuak a taktak ngai cun cu khat kan au len zong ah hin vawlei tang thil chuak zong hi kan ngeih taktak mi um lo. Nickel muiṭawng ah kan nei kan ti nain an rak zoh tawn nain Taluk zong nih zoh Germany zong an zoh tikah a dih hngami le hmuh hngami hi aa keih lo ti tluk in an ruah tu tiah kong the phaw taktak um lo. Cucaah cun sipuai lei ah hin kannih kan caah ṭha cemmi cu tawlreba si ko. Laitlang caah ṭha cemmi cu tawlreba si ko cang. Hi tawlreba nih hi complete min le tuah tikah tam tuk sersiam cang hna. Tonzang ah bing an cin, an rum lo te kan ruah, pa an rum lo. An rum lo. Atu tat nu na lawng an rum. Sihmanhsehlaw mah bing kha tin kan ṭhawl lai te keimah ṭhimṭhim ka si. Ka van kalpi hna kan kal tikah hitin cun si kho lo ka ti hna. Tin a si ti si cun tawlre hi kan cinter hna lai. Tangka tampi man kan cinter hna lai. Inn khat ah ting zakhat zong kan bawmh ko hna lai. Mah khan kan cinmi kha a van zat hnu cu bing kha zeihmanh rel ti lo. A ruang cu eka pakhat ah tawlreba cu sing 50 le sing 90 karlak chuak. Bing cu sing 20 le sing 30 karlak chuak. A chuakmi kan zoh tikah aa dang tuk. Cun bing cu a kan hrawh. An zuar lawng si lo, an nin chih tikah tu ah tonzang cun va pa va an va le thihtakmi nuhmei an tam tuk cang. Mah tiang si caah khan kan ram ah sipuai le kap kan chim si cun tawlre bak hi biatak tein tuah ding kha kan ruah. Cu lawng hmanh si lo. Cozah kan form khawh si cun a um bal lomi tawngtu letama zia vunci ṭhan ah kan ser lai kan ti. Kan i tinh bak mi si. Kan i tinh bak mi si. Tawngtu letama zia vunci ṭhan ah kan tuah si cun tawngtu letama an herhmi vialte kha mah duh in aa ser thluahmah lai. Atu ah Pingai vunci ṭhan ah, Chiama vunci ṭhan ah, Alotama vunci ṭhan ah, Lumumi vunci ṭhan ah hei ti bantuk khan Saipi vunci ṭha hei ti bantuk phun khin phunphun cun an tuah ko nain tawngtu le tamaya vunci ṭhan ah kan nei bak lo. Kan ngeih lo tikah tawngtu nih chingmui hmanh hi thar le fe tein cawi si. Cawi tik hmanh kum khat na cham lai hei ti ṭuṭak sana. Zin na a ve kan tawngtu pawl nih an in khawh lai. A karh zong nih a thah hna. Taluk nih kan pek zong ah a karh nih a thah hna. Kawlram i ban chungah kan cawi ma ṭhimṭhim si tikah khan tawngtu le tama zia vun ci ṭhan ah kan ser si cun tawngtu le tama pawl caah ṭha tuk ding in an bawa khi a mersan hrimhrim lai timi kha ruahchannak kan nei. Cu zong cu kan nih ya kan i tim bakmi kha a si. Cun luhmun si te hna hai pehtlai zong hin sianginn ah hin vei hi cawn lo bakin siangngakchia vialte sianginn nan kai dih lai timi mate mani ah pinya sini kan tuah ko lai. Cun a khame pinya sini a man pek hau lo i tukalmi pinya sini cu kan kalpi ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah cun hi khua ah hin sianginn hi zei bantuk dah chiah a ṭha. High school hna duh tawk pek inn sawma te hna rong high school te hna chiah ti bantuk hi a tlak ma tlak lo ruah hau cang. Zeicahtiah kan ti si cun sianginn te hna tuah lio luai mai tung i siangngakchia num lo ding kha ruah hau. Ka tiang kan si. Cun teh awn he biapi fawn mi si. Thiam a biapi fawn mi si. Mi upa ummi le khuate ummi na khau khawh lai. Rangoon i siang kai mi le Hakha siang kai hmanh tluk nu lo. Khi tiang han um ca pinya sini zong a tha te CCD a kha me pinya sini kan tuah tikah hin a level kha tha tein zoh thiam hau ti kan tuah mi si. Cucun ngandamnak le zong ah kan Laimi hrimhrim hi tehtan si chantlung tein nun in kan zuam lai kan ti. Chantling tein nun khawhnak ding hi fak pian si lai lawng selo eledin kong zong ah sel pumpak e exercise cu khat i se ca pumpak mi vialte nih chantlung te kan nunnak ding hi nilan phun phawl ding zong hi cu kan i tin thiam mi a si. I cu lawng men khi selo ke cu atu ka ruah bik mi cu Laimi vialte hi social le kap kan chim si a daw dih si ti ka duh mi si. Hakha le Falam zong a daw si. Hakha Thantlang zong daw si. Tawngpai mi pai daw dih hna si. A daw ni kan ram i dawtnak ram ser selaw. Thantlang ahcun khulu kan tar ko. Kan rum lo nain kan i nuam ko timi signboard hmanh kan tar ko. Ka tarpi ko hna. Mi tampi a thei lomi zan kan doh sa a theimi zan duh tuk i tu hi Kawlram lei bawi pawl vialte ca pawngkam hman an thlak lengmang. Kan ram pumpuluk ca le zeicah ti si cun kan rum lo zong kan nan nuamh a sin cucu vawlei cungah a vei bikmi si atu i luhmuh i kan dah he pehtlai hin cun kan a daw dih lai timi planning hi kan suai lai. Suai khawh si, suai lo khawh si lo. 100% a si lo hmanh ah tawkfang zeitluk in dah tawkfang tein kan ser khawh hrimhrim lai ti khi kan i ruahmi si mu. Le cu Pathian zong nih a kan umpi ko lai mu. Cucu si. Cucun upadi te hna zong ah hin Laitlang i chim i te ta nai upadi zong harem awk tampi roconak kong zong sia dangdang zong sia ma kha mi si tu ti han pa me kan rem ri lo i vei le kum thong ni kum 11 den cozah lio khan cun rem kha man tim pa nan ro kong te hna tu ka dai thlan ni kan ni la bang he cu tu hi cu upadi kan rem mi hna hi vei ah rem mi le chap mi tuk tak tu panga hrawng lawng kan um mi ziam hi kan ti zong ah khan upadi ser ser liang luang zul tung nak cha cun ti ser lo hmanh tha timi zong cu an um ve hoi tung le atu zong hi khan khin kan um ko sihmanhsehlaw atu hin Laitlang ah hin zeidah hau ti ka ruahmi keimah hrimhrim ka ruahmi cu pakhat le pakhat kan i sik tik hmanh ah hin bia in kan i si lai ka ti. Bia bak kan i si lai. Kan kut ke kan kan hmang lo, hriamnam kan hmang lo. Hriamnam hmang hmasa mi, a kut hler hmasa mi, mi a bia mi thua hmasa mi kha zeiti kha mah pa hi cu ting timi upadi hmanh nih kan ser lai ka timi si. Cu lo ahcun mi thah lai nawn tam tuk te. Bia tu nan duh tawk tiu ria zong kan ṭhuat nan ṭhuat te hna lai. Di kha ria zong nan ceih te te hna lai. Cu lo i kut le ke hlei hrim la nam lak i e tha non te hna kha kan ram ah um ti hrimhrim sai ti kha mah man kha tu hi kan tuah lai tiah ka ruah bak mi si. A pahnihnak ah zeidah hau tiah a hme te nain hotel te hna siah inn mal inn cio zong siah rawl buh te hna hme tam tuk kan suah riama le ei ṭung lo i tlawm tiang kan e tam tuk kan hle na zong hi hmaan lo ka ti mi si. Kan ram ah Laitlang facang chuah ṭung lo. Vada facang chuak lo mi ram ah zeicah facang ka duh kan hlonh kan vei. Mah zong kha kan ei tawk bak in facang kan ve kiang ah kan suah hna lai. Kan ei khawh lomi hlonh ti kha si kho lo. Ei tawk tein kan tuah hna lai. Hlonh mi a tawm kho hlonh ding timi hi hotel zong ah ca zong ah upadi ser ding, innchungkhar ca zong ah cawnpiak ding. Mah tiang kha man khin kan ruahmi si le cucu upadi lei kam ka kong ka tawinak in kan chim a sin cucu hei chim ning a tawinak in ka chim ang sau i dam tuk kana mah vial van si salo te. Kan i lawm. Atu nai kha na van chimmi chungah kha van telmi van biachap ka duhmi cu. Kan rum lo nain kan i nuam ko ti khi Thantlang ah khin nangmah hruainak in ka ti ko lai. Mah van tar zong ah khan biachimnak na nei i zeitindah kan tuan ho chan zong kan chim tikah zei khi dah biapi in hihi cheukhat nih cun zeitindah kan rum lo cu kan i nuam kho lai ti kha capo zong in Thantlang kha a cheukhat nih cun khi capo na kan hman tawnmi zong khi um ve tikah khan zeitin hmuitinh in dah na tuah ti mah mah te nan tuah timi kha mu na van chim ṭhan kho hnga. Si. Mah hi vei ah ruah ciammam tein ka tarpi mi hna si. A ruang cu umna bia a ruang bana bia si lo a ruang cu ka van chim si cun Hluttaw kan van kai hnu ah hin Wanji pakhat a simi pa U Isaac Khin timi pa nih hin mah hi Satan a ka tuahtermi si. Zeicahtiah ti kanmah hluttaw cu ti kan i ceih lio ni kan ram hi kan sifak ko. Kawlram chung ah sifak an cem an kan timi hrimhrim ka fak sak tuk ka ti. Laitlang ah Kawlram chung kan sifah cemnak hi 76% a si an kan ti. Cozah bak nih. Cun Zakhaing hi pahnihnak an si le 48% an si ti si. Ka lung chungin Laimi ka si ve ka fah sak tuk, ka fah sak tuk. Khuatelei kan kal cio tikah Laitlang khuatelei kan tlawn i ipha in kan serpiak ning, rawl in kan pek ning. Kawlram kan tlawn tikah rawl in kan pek mi cu a thaw pah ko nain ipha le puan kong ah an kan tluk lem tung lo ti kha ka thinlung te minung ka si caah ka fa sak bak si. Ima ta cun kan ram hi ka ruahmi cu Vai ah Bultan ram bantuk ah kan si te lai ka timi si. Bultan ram cu nan theih cio bantukin kung peih mu kung peih taingpi si. Cu ti duhmi cu rili an ngei ve lo kanmah bantukin tlanglawng zong an ngei ve lo vanlawng lam hmanh kha vei cu tluk in a ve mi si lo tlangpar ram bak si. Siangpahrang ukmi ram an si. Sihmanhsehlaw siangpahrang fa fapa hi England ah sianginn a va kai tikah hin a rak kir le kan ram hi siangpahrang nih kan uk ti hna lai lo democracy in kan kal lai thimnak te an ti tikah an rammi bak nih an duh lo nanmah nih kan uk ko an ti. A ruang cu an ram an nuamh caah a si. Vawlei cungah i vei ah bultan ram an rum tiah timi an um lo. An um lo nain an i nuam tuk. An uknak ṭha, an i daw dih an zapi tein. An dawt dik tikah an i daw dih tikah an i daw dih i cu tikah an ram hi a nuam tuk an thei le siangpahrang hmanh cu an tlaihchan tu tiang siangpahrang uknak an kalmi si. I cu kannih zong hi kan si va fak hnga, sifak an hei kan ti hnga, kanmah le kanmah kan va hua hnga, kan va thua hnga, a zeidah am ti. Hell bantuk sa lo maw? Mah ta cun kan ram ah hin vancung ram hmete hi na pennak tlung cang ko seh timi kan ram ah kan ve ah kan si awk si ti ka thinlung bak si. A hlan ah hin ka van pek ko rih si cun upa ngaingai pa hmun cia hmun pa pakhat pa kha ka hal le mah hlan ah Leipa ka hal hmasa. Ṭaya tuci, Pi Thawng Suh ṭaya tuci pa ka hal. Sang taktak mi si, wan ci sin si. Angel, Laitlang hi kan pahnih kan, kan vak dih cang si kaw. Laitlang hunchonak caah hin zeidah kan tuah a ṭha hnga ti ka hal tikah a ka lehmi cu Dr. Ngu Thang, nan ram hi ka, kan cul dih cang si kaw ka beidong ti. Zeiti khuaruah awk zong ruahnak pe awk zong kan nei bak lo ti. Mah caah cun zeidah ṭha hnga maw ti ka ruahmi cu ti. Ka si nu hi tuah tuah u law mah cucu nan ram hung cho hnga maw tiah ka ruah ah ti. Ah siaji ka si nu kan tuah si cun kan ram hi pen rawk dih lai cu. Amah belte Atu lio i ana um chan ah hin kan tuah seh ti an tuah si kan cun kanmah Laimi tel loin ramdang mi tu casino kan celter hna hnga. Cu lo cun Laimi sin ka lehkhan bak lo kan rawk dih lai tiah ka rak ti bal. Cun pahnihnak ah PhD bak a hmumi Ngun Hmu chopa pakhat pa kal ṭhan. Kha ruahnak ka pe tuah kan ram hi vialte hi tun bia nang kan rum cu na pha bal na loin Laitlang kong cu na theih pah ko caah zeitin ah Laitlang hun chawn rak ding caah hin kan tuah lai tiah ka hal tikah Laitlang ah thingkung um maw a ka ti. A um ka ti. Ram tah a kheu maw a ka ti. Ram a kheu ko ka ti. Tupi zong kan nei ko ka ti. Cuti si cun zeihmanh phang hlah. Thingkung le ramkung hmanh a kheuh khawh si cun kan nan ram ser khawh tuk si tiah a ka ti. Amah kha tamara va si lo zeidah nan kan tuah piak ti ka halmi hna an si cu mu. Le cucaah cun atu kan ram ah hin thingkung ramkung kan ngeih ko caah ser awk tampi um taktak ko. Ti khawh si ko. Ti khawh si ko. Cucaah cun budget zong nih a hleihluat pin hal seh ti zong kan duh. Uding sinsin zong han kan ram hi kan sifak tuk ko te hlan pin ka rak chim bal ko. Atu ah amah a van kai ah khan lam lei lebang ah cun lam hi biapi tuk ee ti kan ti lam lei ah hin Sakaing tainak let thum bak ba cun kan pek hi. Tai ni pi dang hmanh nih khin caan caan ah cun an thin har pah Laitlang usa piak tuk uding sing hi ti tiang an rak ti bal mi si. I cucaah cun Ka chim duhmi cu kan ram hi kan si kan rum lo nain kan sifak nain ka ti lo hi mu kan rum lo nain ka ti kan rum lo nain kan i nuam ko tiah ka timi hi mi cheukhat kan nau le pawl nih an fahsak ciammam i a bik in ramleng um mawl pawl nih a kan ti ei ti an ruah cu ramleng kan kal mi a kan ti ei ti Tin ka ti ei hna lai kan ram ca kan chimmi si annih ramleng an um ko le pak ve le bang cu fak nawn nih ka timi cu Laimi vialte kan nun kan rumnak hi kan um kan sining vialte hi phaisa ser dih usalaw Kawlram i u zaw zaw pakhat ngeihmi zat hmanh kan nei lo ti mah cun ka leh bal hna le cucaah hmailei zong ah hin Pawcawmnak caah tawkfang tein thadam deuh in le tangka tam deuh kan hmuh khawhnak hnga ding le pakhat le pakhat kan dawt kan dawt deuh nak ding hi a biapi tuk le kan ram hi aa nuammi ram kan si nak ding in Pathian a biami kan si caah Pathian cu dawtnak a si caah Pathian bia hin kan ram hi cul dih selaw pakhat le pakhat daw selaw fongvei kan ei zong kan i nuam lai ti ka ruahmi si. Fongvei cuar kan i kan nuam lai. I cucaah cun mah kha ah kan ram hi aa nuammi ram kan rum lo nain kan nuam ko timi hi ka duh. A taktak ngai cun zeitluk hmanh an rum u selaw rumnak nuamnak si te ruah khon chim khawh ngai lo. Pakhat pa hna cu a rum tuk le duh pawl pe idea thi ko cu. Ka dang dang zong ah cheukhat ram hna cun kha an i nuam tuk an duh paoh an um hna kha tu corona hmanh tam tuk an thi min tampi hi. Ka si cu nuamnak timi chawva an si ṭung lo, tangka an si ṭung lo. Thinlung le Pathian dawtnak theih khi dawh si cu. Hi cu kannih kan ram cu Pathian a theimi ram, Pathian dawtmi ram siter hi pakhat le pakhat daw hna usih law kan ei kan din zongah a chiat chiatnak a chiami kha a ṭha chin lengmang a ṭha chin lengmang zuam hna ti hi ka duh ruangah mah ka tarpi hna si. Ka van pe rih hmanh lai pakhat tantang biakinn ah zapi za thlacam an ka thiah. An rak ka thih lio ah ka timi ka cammi cu Pathian Laimi vialte hi inn tang kan umter ka ti. Nifa kan ei kan din awk hi tlamtling te kan pe. Pathumnak ah Pathian inn khat ah motor a tlawm bik pakhat kan ngeihter tiah thla ka cam bak hei biakinn pi ah zapi ah cam ah mah ka cam i kan van ka van cam dih in kan van tin pa ah khan kan hawipa nih Lian Lian pa na thlacam cu Pathian a re na theihter tuk a ka ti le ah Pathian zia ma Pathian re theih lai Pathian thamtham le cun a ka ka khat chim mi pe dih ko cu re theih nam lo cu te halu kan pek hna tu Pathian si tiah mah pau ka leh bal mi si ti duh mi cu kan ram hi nuam bak si ti ka duh ca si atu ah hin zoh law Pathian nih a kan zaangfah caah Hakha khi zoh khi ralkap tidil in khi khuathar Thlantang lam theng motor ka pe cang. Pathian ke thangthat tuk. Thlantang zong ah khuatawn khulu tiang motor ka um cang. Hmai le hin a tam deuh rih lai. Pathian nih thlua kan chuah. Aa nuammi kan sifah ah kan nuam ko lai. Ka rum ka rum ti a ci ngia le hnai taktak cu sero. Chungte rum hi rak ṭha tuk cu thinlung rum hi rak ṭha tuk cu male cucaah cun ya Pathian tu hi ṭha te kan ram nih thei hna selaw aa nuam ram ser ding ti si timi kha kha sau deuh sual ma cu ka van nan lei mi si. Atu Chin ramkulh cozah Vunci Salai Lian Luai nih hruaimi siseh, Hluttaw kan ti ahcun Pu Zo Bawi nih hruaimi anmah NLD upa chairman lila a si. Macun atu i Laitlang ca biapi in nawl a ngeimi tu tamata Henry Van Ṭhio an rianṭuannak kong anmah nih an hruaimi si caah maw atu an kalpimi NLD cozah a kalpi ning zeitindah na hmuh? Cun nangmah lila zong naa tel tikah khan zeitindah soisel duhmi zong siseh, ruahnak pek duh bantuk in chim duhmi siseh, nangmah lei na van hmuh hna ning kha thei kan duh ngai. Ka lawm. Lai ah hin Hluttaw cu tu hi kum li fai ca kan kai cang hna i acozah sin zong ah hin a su kan chuah pah lengmang ko. I Hluttaw ahcun Cepun piah mikhun, mikhun timi le cepun ma piah mikhun timi um le cu pin ah cun a su timi kan ngei hna le mah hin mikhun pawl kha um ko seh kan halmi hna nih kan lehmi kha va si ko le a su kan chuahmi timi ah hin kan ram ha hitin siselaw a ṭha hnga tiah ruan su chuah khi si. Mah ti a su kan chuahmi hi phunfiang tein chim ahcun kanmah Hluttaw kul le pawl kan lungtling bak lo. Zeicahti cun a su kan van chuah hlut a hna tlak cangmi khi cu ka dih ka ut si biakam si cang. Cu biakam kha atu tiang hi Laitlang cozah pawl nih tlamtling tein tuah bak lo. Biakam kha mu Hluttaw ka dih ka ut khi tein tuah bak lo. Le mah kha kha kei cu vei ka lung a ṭha lo ngaimi si. Zeicahdah an tuah lo? Hluttaw kuzale pawl zeirel lo ma si maw? A si lo si cun an thluak nih rak phak lo ti tiang khi ruah khin um cang. An thluak nih phak lo ti tikah le vuanci pibin si ko le an fim ngai phun ko lai caw an fim ngai phun ko lai caah khan mah kha te kha kan khuaruahhar. Tahchunhnak ah pakhat te chim ning law kan daitlang hi sui le ngun a chuak lo caah kan techin fapar pawl caah ro pakhat tal cu kan roh hna awk si. Cu ro zei dah si ti sin kan ram ah hin um lomi tlor thing kan cin hna lai ka ti. Pe thong thum tang popo tlor thing a ṭha. Zeicah Thantlang zong ah tikir pa nih a cin le a ṭhat ning hmanh ka ruah a si. Keimah zong nih ka cin ve. Pe thong thum cung a si caah duh tawk cu a ṭha duh tawk a nung le tu hi pe 20 simi hna am len cang ka ti. Nan duh rak le la tu lo tiang ka ti hna. Mah khakha Hluttaw nih ka thawh khan bak. Mah Hluttaw thawh khan a ti kan piu hnu nu cu ka rih u si cang. Mah khakha a kong the phan an phaw ti lo. Ziahmai kong the nan phaw lo tiah Hluttaw chung hal le a leng ti kal tik hna ah khan anmah le anmah kha amah ruangah ti bantuk phun nawn te khin an i ti hna. Le cucu kan ruah tikah hin fiangfiang te Hluttaw pawl i kan rianṭuannak hi cozah nih hin ka ruh an sei rua lo ti kha ka thinlung a um caah ka lung tling deuh lo. Mu. Le Hluttaw le acozah pehtlaih ning hi vei lungtling deuh cu si lo ti ka ruah. Cun abinabia kan halmi hna kha cuka cuka karlak lam kan cawhpiak u ti te hna tu cu e an ti len ve ko an ti len ko sarai ka du kha cu budget he aa pehtlai mi ca budget kha tha tein auchi in pimiu nih sin kan tha te kan ceih hna i pini tiang kan ceih mi hna si tikah annih kha cu te ngai pi cun vaya pehtlaihnak a tha tha lo te langhter tu bak si lo Sihmanhsehlaw ka nih ka vut kha khan an tuah timi kha mah kha kha i pehtlaihnak simi si. Cucun atu lio i an kal ning ka ruah tikah hin bahu si nih tam tuk. Mai ka rem lomi si. Democracy kan kal lai kan ti tung a si ahcun bahu si nih ṭhumh ning bak si. Uding Sing Zawla chan lio ah bu si sani deuh in tin tin sala timi chung man khan pine pawl lo pai khun 55 a van kartar mi an hmang duh lo. Hmang duh bak lo. Cun bahu si sani khat dek kan chim si atu ah wunji cho thimnak kong hmanh ah khan Kum thong nih le kum 15 lio ah khan federal democracy pyithawng an duh taktak sin khi lio ah khan Hluttaw kuzale pawl nih vun kha a thim seh ti kan rak ti awk si. An ti bak ti lo. Amana bia zakhai hna cu ma tiah zakhai khi atu ah khan LP party nih khan ALP party nih vun chon tawn ko lai. Si ti lo U Ngi Pu an va thak ko. Sian ram zong ah kanmah party nih chuak bak mi si. USD party. Sen cu zong cu Dr. Lin Thut an thlak ko. Khi tiang khan ummi buhu CC nih tam tuk. Cun atu i a caan caan ah luci pawl, vuanci pawl te dangdang an rat tikah hin kan halmi hna hi direct in kan in pek hna. Kan in pek ti an chim kho bak lo. Hi hnai me an ti ko. Tim pia pe me ti si. Kan in tin piak piak hna lai, kan in hi piak piak te oh dan sin an tin piak lai. Adang cu bum ko seh. Tamra pa thlan ta rak tlun lio ah U Thin Caw a rak tlun lio ah kan hal cia man than dang pawl nih tin pia pe me kan ti le kei cu ka beidong colh. Tamra cu nang a thut theih bak sele amah nih khin kan hal pawl he kan pek hna hi tu kan ti colh ding khi a si. O sin dah dan hi hnai ruak ka thei ve lo. Khiti khin um ve. Dutiya tamran rat zong ah timpia pe me ti lengmang sele. Uting sing cozah chan ahcun voikhat te hmai kan u vei ah win thun rat lia ti ro in chipa rat lia pe kan hal development kan hal mi ting zasri ting hler lai rak on so kan pek cu. Tuai hmanh Siang kan hal hna zong kha ma siang cu ti kha hi kan pek hna hi kan pek hi kan pek kho hna lo. Dar kan kan leh khawh lo mu cu. An kan pek kho lo kan pek kho hna lo hi cu an kan ti bak. Pek khawh mi hi kan pek khawh ti bak. Ti duhmi cu vuanci pawl le tamra pawl hmanh nih lo pai a ngei lo mi an lo. Khat lei kam chim ah cu bahu si sin a san tuk caah a si. Hi cu democracy kan kal lai timi lancawng he khan cun aa luai te kei cu ka ruahmi si. I cu caah cun tui lio i Hlutdaw chungah cun ka tuak tikah vei kan kal ning hi upadi kan sermi cu a tlawm nain a ṭha pah ko. Ṭha pah ko ka ti tikah kannih cu kannih kan party cu U Ding Sing nih a rak kan cahmi cu NLD cozah nih an tuahmi a ṭhami cu nan ṭho khan lai kan ti. A ṭha lomi um sin nan ṭho piak lai ah kan ti. Ṭho piak timi cu hitin nan tuah hin mi hmaan lo hi ti si. Sanjin si lo. Sanjin si lo. Sanjin timi cu Lai in kan chim si zeitin hnga ralchan ralchan in rianṭuan hnawh khi si. Kannih cu mah kha an rian a ṭhat mi lo kan ralchan hna lo. Ka hatchet tiah kan soi kan sel hna lo. Sihmanhsehlaw tin si lai ko ti thawhpiak tu hin kan kalpi mi hna si tikah hin ah na kan party cheu kan cun a khan pawl nan thazaang der tuk tiah kan ti mi hna an um le kannih nih cun a khan kan kan ram kan dawt caah kan tha dermi nak chan ram kan dawt caah ṭha seh ti kan duhmi thinlung nih anmah he tu Pu Pawng Sawng yu mu hmun khat te rian ṭuan ti kha kan i timh pengmi tu kha a si le cucaah cun tunak ka hal bantukin pei ah hin a biapi bik policy thlenremnak kong te hna kan van chim si cun a biapi cu bahu si si nih thlak bak ding si cozah kan dih kan kan suai bahu si si nih kan thlak bak ko lai kha a ruang cu democracy kan duh caah a si timi kha mu a fawinak le tawinak in pei ah tling lo pi zong si men ko lai mah vial kha van in let ta ning law. Tu na chimmi chungah khan Hluttaw nan rianṭuannak khi zoh tikah khan upadi panga leng nanmah USDP nan hruai lio ah khan cun upadi pakul 18 si cu mu. Atu hi panga sila zapi in 23 hrawng Chin ramkulh cozah nih upadi nan ser cang tinak si hnga i tuah ṭung i kong ṭhi phaw lonak cha cun tuah lo ṭha deuh ti zong kha nan i ceihcummi a um lai caah khan zei ruangah dah tu panga nan tuahmi cu teh zeitin bia in dah chuakmi si le zei pawl dah an si ma cun Chin ramkulh cozah le hluttaw nan rianṭuannak kar zongah khin kan hei theimi cu hluttaw nih a ceihpiak tuk lo cozah nih a chuahpimi paoh kha pass deuh in a um ti khin kan hei theih. Ahcun nanmah hluttaw chung zongah khin NLD an tam deuh tikah khan Dr. Hmu Thang zong cu a kai ko nan zei dah si hlei ti bantuk zong khi an chim tawnmi khi kan theih le atu na ṭam chungah khan hluttaw he pehtlai in zeidah a biapi na tuahmi na aumi um ti zong khi hei thei ka duh ngai. Ka lo mai te. Atu i Hluttaw Kan kai chungah hin vei mi tampi nih cun san an tai lo tiah an kan ti ko lai. Dr. Hmu Thang zong zeidah tuah hlei thei ti bantuk in kan ti ko lai. Khat lei kam ruah cun a chung taktak theih le theih lo tu hui mi si mu. Le minung cu party tampi si tikah hin a kan dawmi party num la kan daw lomi party num ve ko lai i a kan dawmi lomi party tu nih cu phunphun kan kan ti zei san te na phunphun kan ti kha kha a phung ko zei hmanh kan kre ho ha lai lo kai cu le a biapi cu riantuannak tu kha biapi ka chiahmi si le upadi kan remhmi pawl hi amah a phung taktak ahcun hi zawn hi a ṭha lo timi kha vai ah Ve nih Thana upadi mucian committee nih zoh riangmang i Thana saya pawl he khan hi Thana saya nih mucian te khan rak chuahpi ding si. Mah kha kha upadi mucian committee khin van tha tein van luah i van rel i upadi mucian bantuk bak khan hlutdaw ah rak chuahpi ding khi a si. Hi mah cu hlutdaw chung khan van i ceih i hna tlak si hna tlak ding bantuk khin vong sanga. Amina bia sipin upadi sipin upadi kha aman a cei hna i mah cun anmah sipin van ci ṭhan ah zong khan van tuah an van tuah an van tuah tin tin an van ti kan hlutdaw van chuahpi ti kan van leh la tikah khan herhmi tampi ve amna bia vuan ṭhan an tlawm tuk ti bantuk a van si ti khan vuan ṭhan karh bak seh hi vial siseh ti pawl kha ṭha tein kan ceih piak ti kan piah piak hna mah kan ti piak ti kan piah piak ni hna bantukin kan fehter ning bantuk khan ve ne sipin pawl nih khan an kalpi ve ko khi bantuk tete khi a um ve le asinain atu i tuan deuh ka hei chimmi kha tampi ser tung i zeidah timi khi cu a kan hruaitu hna pawl i an bia ka si lo mu kan nih a taktak ngai cun nan theih bantukin Hlutdaw timi cu upadi piu si ko. A tau in ngan bikmi cu. Na cu thing hi chin balance tuah mi mu mah kha a si le cucun a su mu kan ko kan ram caah paya hermi a su chuah ding kha kha a rian ngan bik pathum ko cu. Le mah ta cun paya thing hi chin timi cu a cozah an rian tuannak kha hitin atin si pati kha paya a biapi si. Le khat kan chim ahcun cozah pawl nih hin Hluttaw pawl kan chimmi hi ka yun se lo tuk khi si. Ka yun se tuk khi si. Le ramdang bantuk hna van si khan cun Hluttaw chung i vuak ding khin sang hnga. Ramdang ah Hluttaw cu avu min tampi ko cu le kan nih kan Kawlram tu cu Khrihfa ram zong kan si i Buddha Vata ram zong si caah khin mah tiang tiang pi cu hohmanh kan thei tu a si lo i fak deuh van chim zong ah khan amah kel din deuh kan chim zong ah amah kel kha bantuk a si. Cu bantuk a simi Hluttaw ah ruahnak ṭhaṭha ruahnak sangsang chuah zong a paam ti tluk hmanh khi cu ka ruahmi si. Cucu keimah ka ruah ding ko van an chimmi si cu mu. Le thil timi cu kan van ruah kan ruahmi kan van chuahpimi kha ṭha tein sakhe tiah muisam lang ding in kong the phaw usih cin mah kha nuam cu. A bia U Van Thawng nih a su chuah. Thingkung ramkung le saram vialte ṭha tein kan humhak cang lai. Upadi kan chuahpiak u. Sakhi hmanh kan ngei ti lo. Cakei le vom te hna chim hlah. Sakhi hmanh tlawm tuk zong caah kan ram ah saram kan mah hi a khap chung selaw kum zet maw kum zet maw kha a khap selaw mah cucun a hnu ah a kahnak hmanh hi a caan hi an rai lo caan nan kai ti bantuk hin kan tuak si timi kha a su chuah ti keimah zong fak tuk in ka ṭho khan ko a ti kan piu ko chuak hlei lo chuak hlei lo tu zong ah hin mah cu kan tuah cang ti theih tang zong kan tuah hlei lo lama ta cun vaya idea fak pi chuah kha a pam min ti tluk man khin fiang fiang ti cin la kan ruah mi khi sele cucu vaya hlutdawk cung i upadi remnak kong ka hai cu mu a tawinak kan chim sin vai khate kha ko mu santlai lo mi i vai fak tuk vai phunphun van chuah len kha vai santlai ti tluk khin ruahnak hmanh kan ngei pah cang ti kha mu. Thong hi pahra zong ah khan thimnak ah na rak lut i mah lio khan na tei ahcun vunci choh hna a kan ṭuan piak kho lai ti hna kha cheukhat nih rak ruah cio a si. Cun mah lio zong ah khan zei ruangah dah na tei lo caah khan sui khan zong in teh vunci vunci pathum hna pei an rak auh hna i sui khan an khan ko hna. Ziahmah ah khan zei kan ti lai USDP upa pakhat dirhmun in naa tel naa tel hnga lo timi khi kan hei ruatmi um. Thong ni hlei nga le na tei na tei nain NLD nih cozah an tlaih caah khan zeihmanh cu pek lo na si. Natein atu na chim bantuk hluttaw ah khan cun rian pekmi tete cu committee hruaitu cu na si ko. Hi tu thong hnih le kum 20 zong ah hin teh vai cu law va ngah law zei khi dah nangmah tein na saduhthahmi te hiti hrawng hi cu ka ṭuan kho ko lai. Salo zongah mah dirhmun na phak lo zongah zei khi dah na lungchung tein maw na ruahmi um timi te khi theih ka duh. Ka lawm ngai te. Na halmi kan lungchung i ummi phuanter na ka duh caah khan ka lawm ngai te. Aya kum thong ni le kum hra thim lio kha ka sung lai te ka ruat bak lo. Asinain Pathian nak pek lo si lai cu vai khat le kam in a cawlcang tukmi an um rak um ve le ka sung le ka cinat ko ṭhiamṭhiam in le khi lio khan zeicahdah vuanci phatel te nan pek lo timi bia kong he pehtlai khan ti an si. Kannih kan party hi phungphai kan zul ngai. Upadi a zul ngaimi kan si. Mah ah khan Lesi tamra pa bak nih khan Dr. Ngun Thang hi ka khat khat tel lo solo kan tel awk si tiah rak ti hna le khi lio kha cun nan theih ko te ralkap cozah le chan si caw ralkap cozah chan si U Ting Ning tamar a van chuah taktak hnu lawnglawng khan a ta cozah cang caw le khi lio cu ralkap cozah chan kha man si tikah khan U Cho Mu Ci Maung E nih khan a tei salu cu a sungmi pek cu party nih Sikan upra tisa kan phomi si lai. A ti bak ko hi. Ka theih ṭhan mi mu. Mah ta cun ka pek lom ni si. Ka jinat bak ko. Zeicah cun upadi an zulhmi kha. Vai ah Hluttaw kuzle the ah phisi, Hluttaw kuzle mho tu the ah phisi timi cu um ko nain keimah kha Hluttaw khan rak a zuam lo law law um ning le cu Pathian ka pek men hnga. Sihmanhsehlaw Hluttaw chung kaa zuam ve ṭung ti ka sungmi a sungmi pek kha an ti bak cu. Sa tu NLD cozah cu ruat law kanmah kan party a simi pa Tura U Aung Ku kha a sung ko na vuancin pek ko cu. Khi bantuk tisa phoh cu kan nih cu fiang fiang ti cun kan duh lo caw hman ning te kal kan duh bia kha a si. Hi lio zong kha fiang fiang ti si cun tei ning law Vuanci cho hi bu cho ngai salai. Keimah hi hlutdaw awk ṭha si ding a si. Cun bu cho ngai hi damlo hna um sol selaw a kong pakhat ruangah vuanci cho a ṭuan khawh lo cun keimah kha vuanci lut ding ka si. Cucu pumpun le a donghnak si zong ca keimah ka ṭam ta zong a donghnak ka phuan cangmi si. Ka phuanmi mah kha an rak timi ka si ko. Asinain Laimi nih khan bikin kan mah Thantlang peng nih kan rak ruat thiam lo. Kan rak ruat thiam lo tiah Thantlang peng lawng si loin a phuaisi pakhat ralkap hua tukmi pawl nih khan khat le ka rak ṭan tuk ve tikah khan mu ka kha chuakmi si le ka ngaih zong chia le lo kai ka ngaih chia lo ka lawng ka ṭha ko kai ti le si khawh tawk in a leng tu khan kai bawmhmi hna tu khi a si mu mah cu pakhat. Cun kum thong nih le kum 15 tu hi cu anmah NLD cozah bak an si ko caah anmah chung hmanh cu pei buai cu si lo maw kan tuan deuh ka chim cang kha anmah chung hmanh an buai lio ah kanmah hna a leng le kap i minung thim ning khi cu an ruat theng lo atu ah fengfang ti si cun atu NLD hruaitu pawl hi ka hawikom lawng te si ko tamra pa zong si ah an pa chung ti chung nawl ngei cemmi Mandi Tai Win pa te hna zong si ah cu khawh cun atu i dangdang me min a cu kha ti pawl zong hi kan theihmi lawng te dawh an si ko cu. Le asinain an ka thim awk zong si hlei lo. Keimah zong kaa nuam hlei lo kei cu. Kei cu fiang fiang mu. Vei ah khi thianghlim tein kan party te si kan party a rian ṭuan ka pek ka pek ṭun lai. Ka dang i van pek i van ṭuan kha thianghlim min ka ruat ti lo. Ka thinlung ka rian ṭuan zong kha ka cu ka nuam ti kha ruah bak si mu. Cu pakhat cu an ka thim lo zong kha a ṭha ngai ko ka ti ṭhiamṭhiam. Cun a pathumnak ah kum 2020 thimnak ah hin teh zeidah na saduhthah ti khi a si tikah kan hnulei ah khan Lungsamat nih an rak kal ka rak chimmi pakhat cu zei si ti si cun media cheukhat pawl hoi ko kom nih an ka hal tikah Dutiya tamara man duh deuh vunci choh ti an rak ka ti bal an ka ti lengmang ka leh lengmang ve mi hna cu kei cu Laimi ca lawng ṭuan ka duh. Dutiya tamra timi cu Kawlram pumluk si a kau tuk. Ṭuan duhmi an ṭuan an tor ko. Kei cu Laitlang ser ka duh caah hin si ko ser ka duh Laitlang ca i vun choh tu kuar deuh tiah ka rak leh bal hna. Mah si atu zong hi cucaah cun Seikuzi mi tei u selaw kan party nih va tei selaw acozah kha va ser ser va si selaw mah cun tawun pek hi pum selaw a si lo si cun thim pum selaw vuanci an ka thim cu cu mah kha ka duh cemmi si. A ruang cu kan Laitlang ca i kan ruahmi thil tete pawl kha kan ṭuan khawh lai caah mah kha kha ka saduhthah tu cu mah tu khi a si. Le a va si khawh lo tu khan cun zong cu kei cu kha cun na ṭhimṭhim Pathian a pek lomi si kei ti ṭhimṭhim ko lai. A luan ciami zong kha Pathian a pek lomi si kei ti peng ko lai. Mah te tikhin si timi kha van an leh duhmi si. Hi kum 20 Kawlram chimnak le ramkhel boruak umtu ning hin zeitin dah na hmu ti hal kan duh ngai. Phunghram remnak zong ah hin teh hi cheuṭhi zong cu an i zuam len nain an tuah kho lo. Hi zeitindah aa tuah kho lomi cu ralkap a um ruang zong kha va si tikah khan mu. Mah thawng hi kum 20 aho hi dah Kawlram thlennak a kalpi kho deuh lai timi mu USDP ma si lai, NLD ma si lai, siloah tlangcung mi he i fonh in Nyongpong Suya nih hin a tuah kho tak lai maw timi thawng hi kum 20 ramkhel boruak na hmuh ning te thei ka duh ngai. Ka lawm. Lei ah ramkhel boruak chim hi bedin ho bantuk si le palhmi tam kho so tam kho i mah le ruahnak cio thim si ko za kan mu. Vei ah kanmah Laimi nih hin kan theih awk tiah ka ruahmi cu atu na van ka halmi chungah khan phaisa ngeimi uknak a tlaimi hei ti bantuk pungsan kha aa tel tik NLD nih an ti ti bantuk phun kha um pah rua ka ti. Mah khan kan ruah awk simi cu Laimi nih hin federal democracy pi thawng su sani maw kan ham lai phaisa tampi pek dah kan ham lai ti hi ruah hau ka ti. Laimi nih phaisa kan hmuh lawng kei cu a za ka ruat lo. Federal democracy pi thawng su kan phak ding hi kei cu number one ka chiahmi si. Mah ta cun federal democracy pi thawng su phak ding ah hin zeidah kan tuah lai. NLD nih an kalpi ning in thingkung a hram in hau timh kha cu a ngah lai ti ka ruat bak lo. Ruat bak lo. A hrampi in hau timi cu a si kho lomi si. I vei ah cucaah cun a teng tete in euh thliam a hau ee ka timi zong kha si. I kannih cu mah kha pandai phak ding ah hin fiangfiang kan chim vei ah ralkap hi neglect tuah ding an si lo. Ralkap pawl hi neglect kan tuah sual nak kan duhmi pantai kan phak kho lo. Cucu theih bak ding si. Kannih kan party nih cun mah ta cun neglect tuah bak lo ding i democracy phak tung ding kan duh. Anmah nih an chim lengmang ve mi kei zong mi tangi la khan lio ka hal mi hna cu siamah hi ralkap hi kulangan nan tel mi hi khuazei ram hmanh am tung lo ka ti le Tohro Hmuh Thang khuazei ram hmanh a um lo ti hlah ralkap an um lo hmanh ah thim lo bak in kuzia te England hi ka zong ca minung zaruk lang lo thim lo bak in ya siangpahrang univel an tel khi ka dang ram zong ah mat he ton tampi si ti kha an ka leh le a biapi cu ralkap nih an chim ve mi cu hi ka i ve chungah kan i telmi hi chikhan upri ya in upri pio yi o cho yi ah kan i telmi hi hluanmu phum ho bu an ti. Hluanmu phum ho bu timi cu duh tawk in kanmah nih mersa nih uk le vei kha si lo. Thingcawng phu kilkawinak ding a si tiah thingcawng phu si tiah an ti lengmang mi kha ah chim lo chim cang ru ka ti. I cucaah cun a cikhan upadi remh ahhin A hrampi pakhat te hret lung hau hau khin cun ngah lai lo ti ka fian bak caah a ruang cu ralkap zong minung an si ve i Punpun le na van chim ṭhan si cun kum thong hi ve ah kum 90 thim lio ah khan NLD nih 83.5% bakin landslide victory an tei tikah tanraman vialte nih an lawmh tuk hna i cu lio ah cun Taluk Tammaci nih Australian phung timi pa nih a va lawmhpi ve hna le kan i lawm tuk nan tei le nan democracy chuak cang lai a van ti i a donghnak ah a van halmi hna cu a si cun teh atu hi lesi lio ralkap nih ram hi uk si kaw hi ram uktu hna hi zeitin nan tuah te hna lai tiah a ti lio ah U Ci Maung nih ralkap cu Nan bak ti si nain an Kawl Kawl nih cun nurem bak an ti le mu. Mah nih nurem bak khungzung tim bantuk kan ti ko timi bia rak chim sual mi kha atu tiang an ralkap thinlung a tang ti cu ka hmuh ka ruahmi a si. Minung cu nunnak phat lawng kan neih caah khi bantuk nurem bak khungzung bantuk i hri aw ding phun cu hodah an duh lai. Mah kha atu cung tam tuk an ngeih caah ka si. Cucaah cun Aho paoh hnangam tein democracy kan luh khawh ding ah hin cun atu buchung Jimmy Aung Hlaing zong ti ko kan ram a daih si kan nih cu dai ting kan in ko te ti ko mi si caah khan kan ram kan cucaah kan nih kan party zong nih kan ram pumpuluk a daihnak hnga ding no kan i zuam le NCO sa cho hmanh kha a thoktu kan si hna i cu cun mak NCA lancawng ning tein kan ram kan kalpi lai ti kha tu ah maya ngin sia ngi la khan zong ah len kai pawl nih an tleh bak mi si ko kanmah zong nih kan tleh bak mi si ko kha kha ani si lo ma kai pia hram hau du ve tikah khan ti pian na chuanak si le cucaah cun a chi khan upadi hi kanmah party acozah a chuah i a chuah dah ti lo ahcun cun ningcang lo in a kal sual ti kan phang ngai. Ningcang te a kal ahcun kan duh ṭhiamṭhiam. Ningcang lo a kal sual kan democracy kan hlat ko lai timi kha mu. Aci khan upadi kong he pehtlai in siseh atu kum thong hnih le kum 20 thimnak i a boruak kal ning ah hin tangka nak in cun kanmah kan ram federal democracy pi thong su kan phaknak ding hi a biapi deuh tiah kei ka hmuh ning simi kha a tawinak tein ka van leh duhmi si. Khai cu tu nai na van chimmi kong kha tampi fiang i thong hi kum 20 ah hin teh nan dirhmun zei dah lo hnga i party ngan bik timi cu Chiangkhai le NLD lawng hi kan chim ṭheo mi si i nanmah nih zeitluk dah pi nih nan tei khawh hnga bahu ah khan teh zei dirhmun dah nan lo hnga mah cun nanmah party ngan pahnih nih nan ser khawh lo ahcun zei bantuk he khin dah cozah komh nan va ser te hnga ti hna khi cuai na thlai chunmi hna um maw? Cun Chin party a Kawl party timi kan chim pengmi zong hi zeitindah na hmuh timi kha thei ka duh ko. Si. Ka lo mai te. Mei ah party paoh nih hin kan tei lai timi ruahchannak in a zuam cio khi si. Sa atutan ah hin umtuning cang te keimah ka hmuhning te mu kan party hmuhning zong si lo keimah hmuhning tein ka chim si cun NLD va si pek kanmah USDP kan si pek cozah hi kan ser kho luat tein kan ser kho theng lo ti ka ruah. Le NLD nih cun zei bantuk party he hmanh tlangcungmi party ho zei bantuk party he hmanh in mahami kan tuah lo ti kha an an chim pengmi si naite tiang chimmi si. Sihmanhsehlaw kannih kan party cu mah kha si lo. Kannih kan party cu party hme deuh te pawl le bikin Taita party pawl he cun hmunkhat ah kan i tuai ahcun kan duh tiah kan ti pengmi si. Sawm zong kan chim zong chim lengmang mi si. Cucaah cun Matupi hna cun kum thong nih kum riat 18 ciaphet ko puai ah khan CNDL party kha CNLD party kha tha kan pek bak i kanmah party zuam lo bak in NLD kha tei ko. Vun lin kan chim si ma kha kan party bawm sa tei nai sa lo NLD tei ko lai. Asinain kan nih kha Tainta party kha tha kan pek ve caah kan van bawm bak bawm dah ti bak kan ti le an van bawm bak i vaya a te bak mi khi si. Asinain ngaihchiat awk si ve ngaimi cu Matupi lei in an hruaitu cheukhat CNL hruaitu cheukhat nih khan kanmah tein kan tei ti phun khan chim le atu bia an chim hmanh ah hin Tlang cung ah cun tlangcung party pe u law voi ahcun mi pen ah cun NLD pe ko ti tiang i a chimmi an hruaitu hna num. Da cu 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 anmah nawl si ko. Minung cu mah nawl cio si caah anmah nawl si ko. Sihmanhsehlaw kanmah kan ruah ning ah a dang bak. Hi asinain atu tiang zong kannih cu kan thlah hi. Cucaah cun atu hi hika hin an hruaitu an si si cun ti khan mei ah kan onh piak mi hna ko. Tlang mei han tlangcung party hi tlangcung party pawl hi hika zawn ah cun an hruaitu pawl na zuamnak si. Hika zawn ah cun hiti si timi kha atu kan onh piak mi hna innka kan onh piak mi hna an um ko. Vei a ti cia tu ka chim lai lo. Le kan ka ti duhmi cu tlangcung party he zong hin kannih cu meiphe party si a duhmi kan si. Atu zong kanmah party he meiphe simi pakul le pakua bak um. Paku le pakua bak um. Sihmanhsehlaw khakha cu ho ti cu kan hei chim lai lo i ho paoh ram ca ṭhatnak a duhmi he kan i kom ko lai. Tlangcung party zong hi ṭha tein kan cu kan i kom ko lai. Kan kan ṭuan ti ti kha annih mei ah kan kal ning bak kha a si. Mah te kha vei atu i kum 20 kum thong nih kum 20 i kan kal ning cang kha a si. Vei cu atu na van ka halmi ah khan Zakhai nung na chim kho hnga maw timi kha cu ka chim kho deuh lo. A ruang cu minung thinlung theih si lo mu. Kanmah te kan i tuaknak ahcun hika hmun ah cun hi kan te lai, hika hmun pakhat kan te, hika hmun pahnih kan te tuk cu kan tuak mi um ko nain a zakhai nung khin cun khat lei zong cun tuak ve ko lai ca khan mu. Maka bia chim awk um lo. Ima hin a cheukhat nih cun Kawl party a, Lai party a, Sian party a cu kha ti kha an chim tawn i mah hi fak piin ruah hau tawn. A ruang cu kanmah USDP party zong hi Lai party si ko tiah kan ruah. A ruang cu USDP party Laitlang ah hin Kawl pakhat man tel Laimi bak nih kan tuah. Sian rang zong ah ṭhiamṭhiam, Karen zong ah ṭhiamṭhiam, mah le tlangcung mi bak nih tuahmi an tuah ko le. Pi Thawng Su zong ah cun tain de ta zong cun mah khan anmah khan tuah cio ko hna hi. Cu chung cun hruaitu kan va thim hna le cu hruaitu ah cun hopo tel ko. Keimah lila cu bahu alo hmu song bak ka tel ve ko. Mah ta cu hi cu tlangcung party Laimi party timi hi cu pei ah a te deuh rua ti ka ruah. A ruang cu Sianram hna hin party tampi tlangcungmi pawl an tuh i party tampi. Kachin zongah anmah tlangcungmi pawl an tuh i party tampi. Kanmah Laitlang hmanh cu ruat u law atu ah party pathum an fon le CNLD tiah an van chuah ko. Sihmanhsehlaw atu ah ZCD um rih ṭhiamṭhiam cu. Mah kha cun Zomi Region Democratic Party timi ZRP ve ah DP in timi cu mah hna zong cu an um rih ṭhiamṭhiam cu. Mah le cun ENDP timi Mara pawl tu um rih ṭhiamṭhiam cu. Cucaah cun mah kha fakpi ruah hau cu. Kan tuk ruah hau caah khan vei ah hi cu kei cu vei Lai party a Kawl party cu kha ti chim khin cun vei a ṭha deuh lo. Zeicah kanmah zong cu party Laimi lawng te tuahmi kan ram chungah Laimi lawng te Kawl pa zong an rak zuam hlei lo i Laimi lawng te zuammi kan si hi cu hi ruahnak he cu kei cu kan thlau a ṭha pi cu tla hodah kan ram ca hin cozah ser kho lai timi tu hi ipi deuhmi si ti kha kei cu ka ruahmi si. Remdaihnak kan timi tlangcung hriamtlai pawl hi atu cu phu hra nih NCA min an thut cang tikah hi a thawktu hi Chiangkhai i Chiangkhai i USDP nih rak thawkmi thil si. Hi atu thawng hi hlei ngai in NLD karlak ah a tluan lo timi zong cu ralkap lei nih ka hei ti ko ahcun ralkap lei nih khan an tlaihkhihmi thil tampi a um ve ruang zong kha si lai. I atu hi te thong hi le kum 20 ah khin Chiangkhai i nan boruak ṭha selaw nangmah zong khi MP va tling law remdaihnak kong ah zeitindah na hmuh? Cun kanmah Chinram ah hin cun CNF hi remdaihnak ti ahcun anmah lawng hi an um caah hin CNF karlak zong ah nan i pehtlaihnak le hmailei MP na va tlin tik zongah na tlin na va tlin sual lo sual zongah khan zeitindah miphun caah hin na hmuh ning si timi kha mu ka duh kho. Hi tuan deuh ah ka chim cang bantuk ka lawm tuk ve ah tuan deuh chim cang bantuk khan kan pa ve nih Uting Sing nih a kan kalpi ning cu kum thong nih kum hra lio ah khan pakhatnak ah democracy federal pi thawng su kan pan tai si pakhat paklan te pahnihnak ah. Lu hmu bu ah phunphio tu te yi mi vialte kan nun cang hi hung cho seh timi le Thawra ngingchian yi zungzal daihnak kan ser lai ti mai pathum hi a kalpi pengmi kalpi mi si. Cu ruangah cun kan party chung mi fimfim timi kha American a thlah hna, India a thlah hna, Taluk a thlah hna, Thailand a thlah hna, Laos a thlah hna, Pidun zong a thlah hna tin an ve lengmang i a donghnak cun kum thong nih le kum 15 October ni 15 NCA le hmanh khan an thut khawhnak a si. Kha ruan Thantlang peng hna cun an rak phak lio kha February ko lo cu kum thong nih kum 12 February cu mah lio hna kan i nuamh ning kha tu kha tarnu tarpa tiang kan i nuam tuk hna i lam kan khat thup i inn chungah hom um lo bakin khat cikcek in kan rak don hna le kan i nuamh ning kha keimah kutai zong ṭha tein ka nuamh nak ve nak a si. Le a thawktu kan si bak ngingchian thawktu hi Thawra ngingchian hi zungzal daihnak hmu ding in pei ah a thawktu bak kan si. Le cucu zeitiang dah a si ti cun socialist chan le ralkap chan te hna ah hin Chin Myota nih ti hna hi an duh bak lo khah, an duh bak lo. Chin Pine nih ti kan ti lai maw? Chin Pine nih nih Chin Myota nih kan ti lai maw? Ti bantuk tiang khan a rak um i tiah biatak tein rak doh si rak chim si kan mah cio zong kha kan rak doh kan rak chim cio mi si le. Sa uting sing van kai bak khin cun CNF pawl nih khan an van chim tikah kan le khan kan pek hna ti bak si ko. Mah te Chin Myota nih Cimpa i kha uting sing sen thok si. Amah kutai zong ama sai bik rak tu rak kai, ama voi hna rak kai. Mah lio ah khan Laitlang cozah cu vun cu bu chu ngai si. Uhu ngai zong nih khan tha pek ngai hna. A dawt ngai hna. Cu tikah Simyota nih kan tuah lio zongah khan vuanci pawl he aa tlang bak in ṭhutter hna. Biachimnak zong a pek hna. Donghnak tiang. Asinain tu NLD an van kai tikah cun an ṭhutnak zong an vaivuan rua ti ka ruah. Kei cu ka va kal lo i mu. An chim ning ah khan ṭhutnak hmanh kha CNF hruaitu pawl kha an vaivuan ti tiang kha kan theihmi si. La ka chim mi cu kannih kan party nih cun kan dawt peng ko hna. Daihnak um seh ti kan kan dawt peng ko hna. A kan party lila zong nih a hmet zongah kan hmet tawk tein si kho tawk kan bawmh ṭhiamṭhiam hna. Thantlang Hakha pi nih bawmhnak an chuah zongah kan party chung i mi pum pumpak zong nih khan si kho tawk kan chuah hna. Keimah zong ka si ko. Le khitiang khin si le anmah nih cun kan hei kan ruah hnga kan thei lo. Kannih nih cun kan dawt ko hna. Annih nih an kan dawt lo cu kan thei lo. Le sihmanhsehlaw hmailei zong ah hin kanmah thimnak ah van i tel hna usih law teinak zong hi hmu usih law kan dawt ko hna lai ṭhiamṭhiam in. An duhnak tlinter kan i zuam ko hna lai. Amah belte minung cu duhnak hi aa lo cio lo. Hakkau ngai in duhmi le a tawkfang duhmi le duhmi tlawmte ti um pah tawn le cucaah cun pek khawh tawk a simi cungah cun kei hna cu thimmi sining ka hei sining law rianṭuan khawhnak hmunhma dihmi si cun tawkfang hmuh khawh ning cu kan kaa zuam lai. A sullam cu mah kong he pehtlai hin cun committee um hna le a cunglei ah ngila khan sung phet chin a kal ding si ti kan nih pawl kha cu kan kan i tel lai lo asinain kan i zuampi hna lai ti tu kha ka chim duhmi si mu kan i zuampi hna lai kan thlahthlam hna lai lo her si cun hman awk ṭha ding in a thi khan upadi nih vei ah khonh a pek hna si cun kan hman hna lai zeitiang dah ka rak ti kum thong ni kum hra lio zongah atu zong ah hin U Lian Hmung sakawng hi lut seh, U Zing Cung kan lut lai hna seh, kan kianh bak hna lai ti tiang a rak chimmi ka rak si. Cucu ka dirhmun bak si. Hi cu kan ram ṭhat kan duh caah mah tiang khan CNF cung kan lung a thiang kho ti kha ya ka van chim duhmi si. Tu thong ni le kum 20 thimnak kong he pehtlai in Naypyidaw in Chinram chaklei thlanglei nan tlawng dih tiah nizan nai te kha nan tlawnnak kong kha kan theih i thong ni kum 20 USDP party dirhmun in zeitindah nanmai candidate ca zong nan i timtuah, zeitindah strategy hna nan kalpi? Cun Hakha zong khi ka hei theih ning ah candidate aa cu dingmi an tlawm ti khin ka hei theih tikah a dang nan dirhmun he cuaichun in zeitindah chim na duhmi um hnga? Si. A ka lawm. Pei ah naitan cu si ko. Ni video khan kan thaw i khi Tawngpai, Mindat, Matupi, Paletwa, cun kan Palet, cun khen vei ah Kalaymyo in Tonzang, Tidim, Falam, Hakha tiin kan ka thlan tlang in kan kal thluahmah i sau zong kan rau. Hi cungah hin candidate hi a cheukhat le bang cu an tam ngai te i kan kan ve kan lung ve ngai. Mi hna kan thlak hna i me thlak tuk ka lungtling ngai mi cu a sungmi nih an fah sak lomi ka lungtling tuk. A sungmi pawl nih a ka na ve mi dat kan chim sin me kan van thlak a sungmi pa nih a chiah chin a ci ngia mi cu a ka sung sihmanhsehlaw hi atu a ka teitu pa hi ka bawmh lai. Ka tein ka bawmh lai. Cun hika cuka hika zawn hi keimah ke ri sa ma hrim teinak ka zuam lai ti kha zapi han bak a van chim le cu hoi cu democracy a chia tuk le ka va lawm ning zong cu khur ka si. Cu bantuk tete khi um. Le tu na van kal mi kan Hakha te na kan den hal pa ti bantuk phun na chimmi tu kha cu si ve ko. Khat le kam chim ahcun candidate kong ah hin myone rianṭuantu pawl cawlcangh ning kha si. Myone rianṭuantu pawl hi an cawlcangh ning kha a ṭhawn a ṭhawn lo kha si. Hakha hi fiangfiang te cun khi cu tlawmte cu an der deuh te kan ti khawh. Le asinain an ruah ning a dang ve. Hakha kawmtu an ruah ning cu khatlei a ṭhawngmi kanmah Lailei i veimi hna pawl kha thazaang pek bakin teinak hmuh kha an duh ve hoi. An pom ning khi kanmah party tei ning an duh tluk te khan khatlei party nih khan fiangfiang te cun kan hei chim ko cun Lai part vei CNLD nih khan van tei ve phut hna selaw ti khi an duh bak. Mah kan party ve Hakha ummi committee pawl ruah ning kha le mah ta cun ve ah atu i CNLD party kha thazaang fiangfiang ti zaw an piak deuh ti ka chim mi so ve ah CNLD party kha kan Tainta party si caah ve thazaang an piak deuh ti kha ve ka chim duhmi si le a dang kongkau tu hin cun ve kanmah party zong kha hei ti zoh i kanmah party tei bak ding kha kan i zuam bak ko. Tei bak ding kan i zuam ko. Le hi ka zawn ah cun tei hna seh ti duhmi kha cu kan kan phe piak bak hna. Vei kha cu bak tin um kan on piak bak hna. Kan on piak hna mah kha lut tein tei ve hna ti kha kan ti mi khi si ko. Hakha mi ne thut pin Hakha mi ne te. Adang aa tel pa ko man tu kha pakhat pahnih aa tel. Pahnih aa telnak cu Hakha lawng si Falam zong aa tel ko. Cucu Falam hna le bang cu ve khin an hruaitu leikap i sangmi an van si a si ve mi an ti ah khan a cu vei to hna seh ti kha si vei ṭhawng ve ko seh ti kha an timi tu kha. Nanmah upa le upa ṭha te ceicum cia in tuahmi ma si maw? Anmah mio nih nih anmah thathawnak in tuahmi ma si? Theihpi a haumi thil si tikah khan maw? Si, mah hi cu tin si. Vei ceihmainak zong hi kan ngei tuk lo. Asan kan thinlung hrimhrim khin mu kan thinlung hrim tuan tein atu ma tu bi tha kan rak pek hna ka ti bantuk khi mu kan thinlung hrimhrim in Tainta party Tainta ṭhawng ve na ti ka kan party pawl nih an ruah ning bak si. Cucaah cun a zapi tein kanmah nih chiatchan kan lak lai timi thinlung nak ca khan Tainta hmu ve hna seh kanmah hmu ve sih a kom hna usih ti khi kan duhnak si. Tainta party pawl tu kan kom duh hna kan rak maw kan thei ve lo. Sinain kanmah duh ning mah kha kan duh ning si le a cheukhat hruaitu pawl zong nih khan atu kan ruah ning kha khat lei kan ruah ve ko. Ruat lam zong ve men ko lai cu ngai u ngai sak ti bantuk khan mu ve ko. Kan saupi na kan pek i kan i lawm tuk. Atu na chim ciami chungin ramkhel kong in cun ngandamnak lei zong khan nangmah na kalpimi sinain biatak te caan sau caah kan hal man ti lo i na hrelhmi hna um sual zongah khan tlangkawm in pacah duhmi seherh na neimi vialte na van ka chim kho hnga maw? Vei ah ka lawm ngai te atu hi a donghnak lei khan bantuk cang i le siarnak bia hi chim ahcun vei a tam ngai te le mu kan ngakchia lio an rak kan chimmi cu vei ah nangmah na dawtnak kong hi cu vei rilipi ti hi cahang si selaw thingkung vial thing thing hnah vialte catlap si selaw thingkung hi cafabol ve Fongrim pen siselaw kan dawtnak tiah dong le ti bantuk pungsan khi si. Kanmah tu kan ruahmi kei chim lengmang saduhthah timi cu a dih kho lo bak mi si lo mu. Hi a tawinak chim ah khan cun ka chim ciami aa tel cang bantukin ngandamnak kong si le bang an cu mi vialte hi vei ah tetan sih an ti cu mu. Le vei diang bak khi tetan sih bak vei diang hi nung u sih timi cu ka duh bak mi si. Keimah zong hi Pathian sin ka halmi cu Pathian kum zakhat ka nunter. Lian Lian nu zong hi kum zakhat nunter. Na kan nunter tikah hin nunter sawhsawh si lo. Pumsa ṭhawng ngai, thinlung ṭhawng ngai le thluak fim ngai tein rak kan nunter ti tha kan cam peng. Hruh bu hna nun cu santlai lu caw thluak kan san. Cucun Laimi vialte ca hin mah kha ka cam peng. Cucaah cun tu thla kan cam peng. Laimi ca hrimhrim ah hin kan tha dam deuh nak hnga ding le rawl kan ei rawl einak thla kan cam tik hmanh ah hin Pathian Laimi vialte nih hin a tlawm cem ah kanmah kan eimi tluk ta in ter hna ti thla kan cam pengmi si. Tuan deuh kan chim cang kha mu kan si. Cucaah cun vei ah kan Laimi hi hawi bantuk i a ram rummi si cu kan har lai nain hawi bantuk nak in aa nuam deuhmi miphun si ding hi cu kei cu ka duh pengmi si. Cu ding ahcun dawtnak a biapi bikmi si ko. Cu dawtnak cu Khrihfa mi kan si bantukin Pathian cu dawtnak a si bantukin Pathian hruainak tangah dawtnak ṭha te a kal pengmi hi si sula ti hi ka duhmi si. Cu bantuk cun politic kong zong ah hin nan kan theih ko lai ti ka ruah. Kannih kan party nih party dang hi kan soi tuk hna lo hi nan kan theih ko lai hi. Kan soi tuk hna lo hi. Kannih le bang cu vai usu thio na ti kha a zengmi party si ti kan ti kho. Nan theih ko kha. Le khi bantuk mi kannih cu a zengmi party cu ho zong kan ti hna lo. Cu a thimi party ho kan ti hna lo. Salom mei soi zong kan timi si lo. Cun party kip nih hin ram ṭha seh ti duhmi kan si ko caah si le Pathian tu nih ṭuannak caan a kan pek le pek lo tu kha a si ko caah party kong zong hlei in kipin cu chim awk kan neimi um lem lo. Ramkhel kong ah mu ka kha si. Cun daihnak kong zong ah daihnak cu kan ram ah daihnak zungzal daihnak a chuah hlan lo kan i zuam lai. Kan ram ah democracy federal pi thawng cu kan phak hlan lo kan i zuam lai. Kan ram hi a tawk fang tein a huncho hlan lo kan zuam lai. Huncho ti tik zong ah hin chaw le va hunchonak nak hmanh in thinlung hunchonak mah hi kan hmuh khawhnak hnga ding cu kan i zuam peng ko lai. Zuam ding in cucu ah atu lio i thil zei bantuk pawl va si hmanh kan ti zawtnak phunkip zong hi kan i hlan thla kan cam peng. Coronavirus na kan ram tar hlah, kan ram doi dih cak ti zong kha kan ti pengmi si. Kan ram cu dawtnak ṭha tein a len i dam tein kan van ummi cucu kan ram nuam te kan um ding hi Pathian sin thla kan cam pengmi si ko ee. Ho paoh thla rak cam cio law ti kha sawm bu in ka bia ka nawhter mi si. Ka lawm. Hi te bantuk caan na kan pek caah kan i lawm tuk. Hi a kan zotu hna zong nan zapi cung kan i lawm. Atu Dr. Hmu Thang atu kan tuahmi hi a tling dih rih lo. Atu a ra laimi thimnak lai October hrawng ah khin caan an pek khawh ahcun miphun sin i chim a duhmi Yoko he aa pehtlaimi chim a duhmi zong kha kan rak hal ṭhan, kan rak chimter ṭhan te lai timi zong kha van chim bu in ka bia ka dongter. Nan zapi cung kan i lawm. Si, ka zong ka lawm tuk ve. Ti bia nan van kal cam ka lawm tuk.